Estas son historias donde el amor se encuentra con la traición. Historias que te hacen ver la vida de una manera un poco diferente. La lluvia acababa de comenzar cuando salió del edificio. Una llovizna ligera que rápidamente se volvió más intensa y golpeaba el paraguas que apenas había desplegado. Emily se ajustó el abrigo a su alrededor. La tela se empapó de inmediato, pero no le importó. Había un extraño consuelo en la fría humedad, como si la ciudad misma reflejara el caos dentro de ella. Las calles brillaban con los reflejos de luces de neón y farolas, distorsionadas por los charcos que se agitaban con cada coche que pasaba. Caminaba despacio, consciente, intentando ordenar los pensamientos que una y otra vez se cruzaban en su mente. Las últimas semanas habían sido extrañas, llenas de sonrisas a medias, excusas vagas y una tensión subyacente que no podía nombrar con precisión. David, su pareja desde hacía 6 años, había estado distante. No fue de repente, fue sutil, una mirada ausente aquí, un mensaje tardío allá. Ella había intentado ignorarlo y se había culpado a sí misma. Pero esa noche, mientras la lluvia empapaba su cabello y su cuello, ya no podía fingir más. La ciudad parecía llena de secretos. Pasó frente al café donde se conocieron por primera vez, en la pequeña mesa junto a la ventana, donde él le había sonreído por primera vez, y un punzante recuerdo le atravesó el pecho. El calor de ese momento contrastaba fuertemente con la fría realidad que ahora la oprimía. Emily tembló al sacar su teléfono del bolso. No había mensajes nuevos, ninguna notificación, nada que pudiera confirmar su inquietud. Pero la sensación persistía, clavándose en su conciencia como una sombra no deseada. Una ráfaga de viento repentina barrió la calle, trayendo consigo el olor del asfalto mojado y las flores empapadas de una floristería cercana. Emily sintió escalofríos y ajustó el abrigo con más fuerza. Notó la luz de una ventana en el piso superior, un movimiento dentro que la hacía sentirse incómoda, recordándole a sí misma, sola, insegura, observando la vida a su alrededor. Se preguntó si David estaba en casa, o tal vez en otro lugar, posiblemente con otra persona. El pensamiento le oprimió el estómago, pero se obligó a seguir caminando, cada paso resonando sobre el pavimento mojado. Se detuvo en una esquina familiar, la intersección donde compartieron su primer beso en una noche lluviosa como esa. El recuerdo le dolió en el corazón. ¿Cuántas veces habían reído allí, olvidando el mundo, creyendo en un amor que ahora parecía frágil, casi como vidrio listo para romperse? Emily miró su reflejo en el charco a sus pies. La imagen distorsionada que le devolvía la mirada le resultaba extraña. Una extraña en sus propios ojos, que empezaba a comprender que todo en lo que había creído podría ser falso. Finalmente, su teléfono vibró con una notificación, un mensaje de David. Dudó antes de abrirlo. Las palabras eran inofensivas, casi casuales, pero había una extraña rigidez en la puntuación, una distancia que la hizo estremecerse. Lo leyó de nuevo, con la esperanza de encontrar algún significado oculto o seguridad. Pero la inquietud solo creció. Algo estaba mal, y Emily ya no podía ignorarlo. La lluvia seguía cayendo, incesante y constante, como empujándola hacia adelante. Seguía caminando, pasando por las calles familiares de su barrio, por el pequeño parque donde ahora los bancos brillaban mojados y las hojas temblaban. No tenía un destino, pero cada paso se sentía importante. Necesitaba claridad, enfrentarse a la verdad que tal vez no quería escuchar.
Su mente se llenaba de preguntas, cada una más pesada que la anterior. Y entonces, cuando la noche se hacía más profunda y la lluvia no mostraba señales de ceder, lo vio. Una figura inesperada, una sombra cerca del café al otro lado de la calle. Alguien que no esperaba. Su respiración se detuvo. Emily se quedó allí, la lluvia cayendo sobre su cabello, la ciudad viva y mojada a su alrededor. Algo iba a cambiar. No sabía qué, pero lo sintió hasta los huesos. Y mientras miraba la figura, una fría certeza se instaló en su pecho. Esta noche, nada volvería a ser igual. La luz de la mañana se filtraba a través de las cortinas, gris y apagada, como si la ciudad aún no estuviera completamente despierta. Emily se sentó al borde de la cama. Su café sobre la mesita se enfriaba. Los eventos de la noche anterior se repetían en su mente una y otra vez. La sombra, la figura inesperada frente al café. No podía quitarse la sensación de que algo se había desplazado, algo irrevocablemente cambiado. Su teléfono vibró de nuevo, esta vez con una notificación que no esperaba. Era una alerta de redes sociales, un día, una foto que desearía no haber visto. Su corazón dio un salto. La foto mostraba a David sonriendo de una manera que ella no había visto en meses. Pero junto a él había alguien más, cercano e íntimo. Las manos de Emily temblaron mientras revisaba el feed. Dio mensajes, comentarios, interacciones, todo confirmando el miedo que había intentado negar. Su mente corría, negándose a disminuir la velocidad. ¿Cuánto tiempo llevaba ocurriendo esto? ¿Meses? ¿Semanas? ¿Días? Repasó cada recuerdo, buscando señales que hubiera pasado por alto. Cada noche tardía, cada excusa vaga, cada mirada ausente. Todo encajaba ahora. El calor que había sentido por él se convirtió de repente en frío, un contraste agudo con el dolor que crecía en su pecho. Se recostó hacia atrás, dejando el teléfono sobre su regazo. El llanto de negación vino primero, una ligera esperanza de que no fuera verdad, de que fuera un malentendido. Revisó los mensajes otra vez, pero la verdad era inconfundible. Sus dedos se agarraron al borde de la cama, como si pudiera sostenerse físicamente y proteger su corazón. La ira siguió, ardiente y caliente. Una traición tan cercana, tan íntima, que parecía que el suelo se había abierto bajo ella. Su mente recordó momentos que antes le parecían insignificantes. Una sonrisa demasiado prolongada, un mensaje eliminado, una llamada sin responder. Todo parecía ahora piezas de un rompecabezas que no quería armar. El olor del café y la humedad llenaba la habitación, mientras el dolor y la incredulidad la consumían. Se levantó y fue a la ventana, mirando las calles grises, brillantes por la lluvia. La gente pasaba bajo paraguas, ajena a la tormenta que rugía dentro de ella. El mundo continuaba, indiferente, mientras ella lidiaba con la verdad. Un pensamiento repentino la golpeó. Enfrentarlo ahora cambiaría todo. Pero también temía lo que podría escuchar. Su reflejo en el vidrio mojado estaba pálido, ojos abiertos, labios apretados. La habitación parecía más pequeña, opresiva, el aire pesado de palabras no dichas. Emily se sentó en el suelo, la espalda apoyada en la pared, dejando que las lágrimas fluyeran. Pensó en todas las promesas, los sueños compartidos,
las mañanas tranquilas y las risas que ahora parecían una ilusión frágil. El tiempo parecía estirarse, cada segundo pesado por la carga del descubrimiento. Se preguntó cómo no se había dado cuenta, cómo alguien que amaba tanto podía alejarse sin que ella lo notara. Su corazón latía dolorosamente, un ritmo de tristeza e incredulidad. La lluvia afuera se intensificó, golpeando la ventana y llenando el silencio con su presencia constante. Emily cerró los ojos, intentando reunir sus pensamientos y encontrar un ancla en la tormenta. La ciudad afuera se difuminaba, las luces de neón reflejadas en los charcos como recuerdos rotos. Reconoció que la negación había terminado. No había vuelta atrás, solo la dolorosa claridad de la verdad, aguda e implacable. Y sin embargo, bajo el dolor, comenzó a crecer una pequeña chispa de determinación. Se enfrentaría a ello, lo confrontaría, sobreviviría. La lluvia continuaba cayendo, cada gota un recordatorio de que el mundo seguía girando, sin importar el dolor que ella sintiera. El apartamento estaba en silencio. El único sonido era el golpeteo constante de la lluvia contra las ventanas. Emily se detuvo en la puerta, su abrigo todavía empapado por la caminata bajo la tormenta. David estaba sentado en el sofá, mirando su teléfono, sin notar su presencia. Ella carraspeó suavemente, un sonido leve pero suficiente para que él levantara la vista. Sus ojos se abrieron por un momento, luego su expresión cambió. Emily entró y cerró la puerta con cuidado detrás de sí. La habitación olía ligeramente a café y ropa húmeda. «Vi los mensajes», dijo ella, con voz baja pero firme. El rostro de David palideció. Dejó su teléfono a un lado, los dedos ligeramente temblorosos. Emily, puedo explicarlo. Comenzó, pero las palabras sonaban pesadas e insuficientes. Ella dio un paso más cerca, fijando la mirada en él. «Confié en ti», dijo, dejando que cada palabra tuviera peso. Los ojos de David se suavizaron por la culpa, pero ella no dejó que tocaran su corazón. «Yo no quería que lo descubrieras así», susurró. Emily negó con la cabeza, una risa amarga escapó de sus labios. «No querías, pero lo hiciste de todos modos». La lluvia afuera se intensificó, golpeando la ventana como un tambor que acompañaba su creciente tensión. Cruzó los brazos, intentando mantenerse firme. «Pensé que éramos felices», dijo con la voz un poco quebrada. Los ojos de David se volvieron suaves por la culpa, pero ella no lo permitió acercarse. «Yo no sé qué decir», admitió, voz pequeña, casi suplicante. «No digas nada», replicó ella, con voz firme. Se dirigió a la cocina y se sirvió un vaso de agua, aunque no tenía sed. El silencio se prolongó, lleno del sonido de la lluvia y de gotas ocasionales que caían del techo. David permaneció en el sofá, inquieto, con la culpa escrita en cada rasgo de su rostro. Emily se giró hacia él. La determinación en sus ojos se hacía más fuerte. «Esto lo cambia todo», dijo simplemente. Él asintió, incapaz de hablar, sabiendo que tenía razón. Los recuerdos de risas, noches silenciosas, planes compartidos, cada uno ahora manchado. Tomó aire profundamente y se fortaleció contra la ola de ira y dolor en su pecho. «Debo irme», dijo finalmente. David la miró, shock mezclado con desesperación. «Emily, por favor», comenzó, pero ella lo interrumpió. «No, es demasiado tarde».
dijo con voz firme. La lluvia afuera parecía reflejar su decisión, implacable e inevitable. Recogió su abrigo y bolso y se dirigió a la puerta. David la observaba en silencio, arrepentimiento y desesperanza en su rostro. Abrió la puerta y la lluvia la empapó de inmediato, cabello y hombros. El aire frío la golpeó como un choque, pero lo sintió como algo vivo, enojado y claro. Emily salió a la tormenta, cada paso consciente, dejando atrás el hogar cálido que ya no le daba sensación de refugio. Las calles de la ciudad brillaban bajo la lluvia, reflejando luces de neón e imágenes distorsionadas, igual que su vida ahora. No miró atrás, ni una sola vez. Con cada paso, el dolor del engaño presionaba su pecho, pero también crecía un sentimiento de libertad. Había enfrentado la verdad, se había enfrentado a ello. Y aunque su corazón dolía, sabía que sobreviviría. La lluvia continuaba cayendo sobre ella, purificadora, constante, marcando el fin de un capítulo y el comienzo incierto de otro. Emily se perdió entre las calles, la ciudad viva a su alrededor, mientras una tormenta de emociones se transformaba lentamente en los primeros indicios de determinación. Emily caminaba por las calles, la lluvia empapando su cabello y su ropa. Cada gota se sentía como una pequeña liberación, una señal de que a pesar del dolor, todavía estaba viva. La ciudad a su alrededor se difuminaba, luces de neón reflejándose en los charcos, distorsionadas y hermosas. No tenía un destino concreto, solo la necesidad de moverse, de sentir, de respirar. Los recuerdos de David se cruzaban en su mente, agudos y persistentes, pero los apartaba. Recordó la primera vez que corrieron juntos bajo la lluvia, riendo sin preocupaciones. Ese pensamiento le provocó un punzante sentimiento de nostalgia, pero fue breve. La realidad de la traición era más pesada, más duradera. Emily se refugió bajo el toldo de una tienda cerrada, dejando que la lluvia corriera por su rostro. Cerró los ojos y respiró profundamente, sintiendo cómo el aire frío llenaba sus pulmones. La ciudad parecía interminable, calles conocidas, pero ahora extrañas bajo la luz gris de la mañana. Pasó por un pequeño parque, los bancos brillando por la lluvia, las hojas temblando con el viento. Un flash de recuerdo la golpeó. Una tarde tranquila, él sosteniendo su mano, su risa mezclándose con el murmullo lejano de la ciudad. Parecía otra vida. Emily sacudió la cabeza, obligándose a regresar al presente. No podía quedarse en el pasado, necesitaba claridad, espacio para encontrarse a sí misma. Siguió caminando, sus botas salpicando charcos poco profundos, cada paso resonando en las calles vacías. La lluvia se convirtió en un ritmo constante, un tambor que la guiaba hacia adelante. Notó un callejón estrecho que nunca había explorado y giró hacia él, dejándose llevar por la curiosidad y el instinto. El callejón era más tranquilo, casi pacífico comparado con las calles concurridas que había dejado atrás. El agua caía de los tejados, acumulándose en charcos brillantes a sus pies. Emily se detuvo un momento, mirando al cielo, dejando que la lluvia cayera libre sobre su rostro. Había un extraño sentimiento de limpieza, como si la tormenta no solo lavara la ciudad, sino también su propio dolor. Recordó la sombra que vio la noche anterior, la advertencia de un cambio que había puesto todo en movimiento. Ahora se sentía distante, como un sueño que había tenido,
en lugar de la aguda realidad que fue. Emily pensó en lo que le esperaba. ¿Debería dejar la ciudad? ¿Viajar? ¿Buscar soledad en la naturaleza? ¿O debería quedarse, enfrentarse a los restos de su pasado y aprender a reconstruirse a partir de las piezas rotas? Aún no tenía respuesta, solo la certeza de que debía moverse, de encontrarse a sí misma nuevamente. La lluvia disminuyó, convirtiéndose en un ligero goteo, como si la tormenta hubiera alcanzado su punto máximo. Emily encontró un pequeño puente sobre un canal estrecho y se apoyó en la barandilla, mirando las olas y reflejos del agua. Un sentimiento de determinación comenzó a crecer en ella, tenue pero real. Había sobrevivido hasta aquí. Podía sobrevivir a lo que viniera. La lluvia, que antes era un pesado telón sobre ella, ahora era una compañera, testigo de su viaje. Emily cerró los ojos, respiró profundamente y sintió cómo el ritmo de la tormenta coincidía con su latido. Los abrió de nuevo y miró la ciudad, frente a ella, incierta pero intacta. Cada paso hacia adelante se sentía más ligero, cada respiración más tranquila, mientras la lluvia parecía animarla a seguir. El pasado siempre sería parte de ella, pero no definiría su futuro. Emily se alejó del puente, caminando hacia lo desconocido, hacia la posibilidad de un nuevo comienzo. Y mientras las calles brillaban bajo la lluvia, sintió la primera sensación real de libertad en semanas. Emily se encontraba en una parte tranquila de la ciudad, donde las calles estaban bordeadas de árboles y los edificios eran bajos y antiguos. La lluvia se había convertido en una llovizna suave, casi relajante. Se detuvo en un pequeño banco de piedra y dejó que la calma la envolviera. Por primera vez en días, se permitió simplemente respirar. Su mente repasaba los acontecimientos de las últimas semanas, la traición, la confrontación, las caminatas bajo la tormenta por la ciudad. Cada recuerdo tenía peso, pero sentía cómo lentamente se liberaba de él. Los reflejos en los charcos a su alrededor parecían ahora más claros, más honestos. Pensó en David, en el amor que compartieron y en la confianza que se rompió. Había tristeza, sí, pero también entendimiento. No podía cambiar lo que había pasado, pero podía elegir cómo seguir adelante. Emily levantó la vista hacia el cielo gris, dejando que la lluvia ligera cayera sobre su rostro. Ya no era un castigo, sino un recordatorio suave de la persistencia de la vida. Recordó los pequeños placeres que había olvidado: el canto de los pájaros después de la tormenta, el olor de la tierra mojada, los momentos tranquilos consigo misma. Una leve sonrisa apareció en sus labios. Era extraño sonreír, sentir un destello de algo más allá del dolor y la ira. Se recostó en el banco y cerró los ojos por un momento. Los recuerdos de risas con David pasaban como ecos de otra vida, suaves y lejanos. No los buscó ni se aferró a ellos, simplemente los dejó ir. La lluvia seguía cayendo, gotas deslizándose lentamente de las hojas sobre ella. Emily comprendió que había aprendido algo importante sobre sí misma. Era más fuerte de lo que jamás había imaginado. La traición había dolido, sí, pero también le había dado la oportunidad de verse claramente, de darse cuenta de lo que realmente quería, de lo que merecía y de quién era sin depender de otra persona. Abrió los ojos y miró el canal cercano.
el agua reflejando los tonos apagados de la ciudad y el cielo. Las olas se movían suavemente, solo interrumpidas por gotas de lluvia ocasionales. Emily sintió un extraño sentimiento de paz, frágil pero creciente. La tensión en su pecho se aflojó, su corazón latía con un ritmo más tranquilo. La tormenta dentro de ella no había desaparecido, pero se había transformado en algo más manejable, más sereno. Pensó en el futuro, incierto pero lleno de posibilidades. Quizá viajaría, exploraría nuevos lugares o simplemente aprendería a disfrutar de su propia compañía. Quizá algún día conocería a alguien más, con cuidado, pero con apertura. Lo que viniera, sabía que lo enfrentaría con valentía. La lluvia había limpiado más que las calles de la ciudad. Había barrido algunos de sus miedos y dudas. Emily se levantó del banco, sacudiendo las hojas mojadas de su abrigo. Siguió caminando lentamente, dejándose guiar por la llovizna suave, sintiendo la ciudad viva a su alrededor, pero sin que la agobiara. Cada paso era consciente, una decisión de avanzar en lugar de mirar atrás. El goteo del agua, los autos a lo lejos, los pájaros que regresaban llenaban sus sentidos. Sonrió de nuevo, una sonrisa discreta y privada. No era una sonrisa de alegría, sino de aceptación y esperanza. Había sobrevivido a la tormenta, tanto afuera como en su interior. Y ahora, bajo la suave lluvia, Emily sintió un sentido de renovación. La ciudad se extendía ante ella, brillante y viva, llena de incertidumbres y oportunidades. No sabía exactamente qué le esperaba, pero sabía que estaba lista para enfrentarlo. La lluvia continuaba cayendo, suave y constante, llevando consigo la promesa de sanación y un nuevo comienzo. Emily siguió caminando, cada paso más ligero que el anterior. Una pequeña sonrisa en sus labios mientras la ciudad y la lluvia la guiaban hacia adelante. Habían pasado semanas desde aquella noche tormentosa en que Emily enfrentó la verdad. La ciudad ahora se sentía diferente, familiar y a la vez transformada, igual que ella misma. La lluvia se había vuelto más suave. Un ritmo tranquilo en lugar de una tormenta incesante. Emily caminaba por las calles que conocía tan bien, notando pequeños detalles que antes le habían pasado desapercibidos. El olor a tierra mojada tras la lluvia ligera, el murmullo lejano de conversaciones, el reflejo del sol en los charcos. Cada instante le recordaba que la vida continuaba, sin importar el dolor que había sentido. Había retomado su rutina, con pequeños gestos de normalidad que le daban estabilidad y conexión con la realidad. Café en su cafetería habitual, paseos por el parque, una tarde tranquila en casa con un libro. Pero ahora existía un nuevo nivel de conciencia, de precaución y al mismo tiempo de resiliencia. Emily ya no dependía de nadie más para definir su felicidad. La traición dolió profundamente, sí, pero también le dio la oportunidad de verse a sí misma con claridad. Sonrió levemente a un transeúnte, un gesto pequeño pero significativo. Las luces de la ciudad se reflejaban en las calles mojadas, proyectando colores que antes no había notado. Se detuvo en un puente familiar, el mismo que cruzó durante la tormenta, y contempló el agua debajo. Las ondas se movían suavemente, solo perturbadas por algunas gotas de lluvia. Sintió una paz extraña,
más fuerte que la de las últimas semanas. Emily comprendió que la vida siempre traería incertidumbres, dolor y tormentas, pero también ofrecía belleza, fortaleza y nuevas posibilidades. Había sobrevivido a la tormenta, tanto exterior como interior. Su teléfono vibró con un mensaje de una amiga, simple y amistoso. Emily respondió con una sonrisa, feliz por esa pequeña conexión, recordando que no todas las relaciones estaban marcadas por la traición. Caminó frente a la pequeña cafetería donde conoció a David. Los recuerdos ahora lejanos, pero ya no dolorosos. Formaban parte de su historia, pero no definían su futuro. La llovizna se volvió aún más ligera y los rayos de sol rompieron entre las nubes en suaves destellos. Emily sintió el calor en su rostro y levantó la cabeza, dejándose bañar por la luz. Aprendió a encontrar fuerza en la soledad, a valorar su propia presencia. Y quizás algún día volvería a permitir que el amor entrara, con cautela, pero dispuesta. Por ahora simplemente estaba satisfecha, presente en el momento. Las calles de la ciudad estaban vivas, vibrantes y en movimiento. Emily caminaba entre ellas, parte del flujo, pero independiente, centrada y libre. Se detuvo un instante, absorbiendo la escena. La lluvia, la luz, la vida a su alrededor. Era una celebración silenciosa, un reconocimiento de supervivencia, crecimiento y esperanza. El dolor en su corazón ya no era tan intenso. Las heridas empezaban a sanar. Emily sonrió suavemente, sintiendo un sentido de cierre y resolución. Había enfrentado al dolor, visto la traición y encontrado claridad en la tormenta. Y ahora, mientras la lluvia suave continuaba cayendo, avanzaba plenamente presente, lista para lo desconocido. La ciudad se extendía ante ella, brillante y vibrante, y Emily sintió la primera sensación real de libertad desde aquella noche que lo cambió todo. Siguió caminando, la lluvia pasando por su cabello, corazón tranquilo, mente clara y alma ligera. Nadie podía quitarle esto ahora. El pasado quedaba atrás, el presente era suyo y el futuro la esperaba. Y en esa mañana tranquila y lluviosa, Emily finalmente sonrió en paz, lista para abrazar lo desconocido. A veces, el dolor no viene de los enemigos, sino de aquellas personas en quienes más confiábamos. Quizá así es como la vida nos enseña, la verdad. ¿Podrías perdonar una traición así? Comparte tus pensamientos en los comentarios y no olvides suscribirte. Pronto llegarán más historias que tocarán tu corazón.